Teo huri bona, e Jisu na tawus ma van Nazaret, te province va Galilee. Me pa gunaha vo Judea, me John pa baptize bona ruene va Jordan. E Jisu he takin batana ruene, me pa tara bono suviri to tama mata batana. Me ataun pena pa potema bona moru to gunaha no, me pa no toka teve. Me hunavan pa koarama teo suviri. Yana baiko te nā, tau ruru kurus ni nom nā. E nana mararea kurus ni kiu noman. Me ataun pena pa pahinwa no koa bene Jisu vo teo humbawaiana. Me pa teo humbawaiana bono dorano savun o bon, e Satan he te ahare bata bona. E ovina te bata meri bono animal vai o puara para o vavasu asun. Me o angel pa kiki kirabari te bona. Murina wa hovu e King Herod bene John Baptist inu karabus. Me Jisu pa novo Galilee te avamora ni bono wari mata te hunavan. Me pasue. O vuri pa suguna vai vuru. A vua bate hunavan pa wahus vai vuru. Tabere te kahia mahata tiam. Emre wa mana o wari mata te hunavan.